Rogo saka na wekaqu. O mai wilika na ivola sa dina, vosa ni bula ni noda Kalou. Soli vei keda me sa rawa kina me da kunea na Karisito. Tou mai wilika, tou mai dinata, tou vakabauta, ka vakabulai. Tou mai wilika, tou mai dinata, tou vakabauta, ka vakabulai. Tou mai wilika me sa kumuna, yau levu dina sa dredre me ca. Kena vinaka ko cei me tukuna, tou mai dikeva ka vakatusa. Tou mai wilika, tou mai dinata, tou vakabauta, ka vakabulai. Tou mai wilika, tou mai dinata, tou vakabauta, ka vakabulai. Noda itokani ni levu na meca, rarama dina ni butobuto. Ai gusevuke ni tubu na leca, ai dusidusi vei Karisito. Tou mai wilika, tou mai dinata, tou vakabauta, ka vakabulai. Tou mai wilika, tou mai dinata, tou vakabauta, ka vakabulai. Emeni. Ni bera ni dua na noda masu me dola kina na nodatou bogi ni vuli kesakesa kei na talitali ena yakavi nikua. Au gadreva meu na vosa ga vakalekaleka ena itukutuku ka koya ena 3 ni Timoci kei na wase e 3, tikina e 16. Na tukuna iVolatabu. Sa yaga na ivola ni Kalou, sa vakavuna na Kalou na iVola Tabu kece ga. Sa yaga oqo me ia kina na ivakavuvuli, na veivakadodonutaki, me vakarautaki tu kina na bula ni tamata ena veigauna sa bera mai. Ya na itukutuku au gadreva me noda ena yakavi nikua. Niu raica vata na vakasama ni kesakesa kei na vakasama ni weaving, talitali. Na yakavi nikua au rawa ni vakataka vata kei na itukutuku ka dusia tiko vei keda na iVola Tabu ena yakavi nikua, e baleta na kena vakadewataki na itukutuku mai na itaba ni gauna e curu mai kina na Kalou ena nona veivakabulai me yacovi keda mai nikua, kei baleta ga na noda veikawa ena siga ni mataka. Au a veitauri na technical drawing na gauna au se qasenivuli kina. And one of the main things that capture my heart when I taught that subject at school, sa i koya na laini, na laini kece qo, ko kece na laini na shape becomes a shape. Ko e tu qori ena stencil ni kesakesa, it's a form of language. That's a language itself. It takes special people to be able to read lines. Okay? So for you young people who are just about to kickstart your knowledge and your experience in printing, remember, those are informations, or in other words, those are language. It speaks to you. Okay? When you see artwork on the wall or artwork being hanging on the wall, they are a form of language that speaks to you about the depth that they have. What are those depths? The depth of the informations that they carry. Okay? It passes informations from ancestors, right in those days, back in those days, until today. That's important. Vei keda na yakavi nikua, au vakaraica tiko e dua na vakasama titobu me baleta na kesakesa. Au qai raica na kesakesa vakataki koya na nodra ivakarau ni veitalanoa se vakadewataka na nodra itukutuku na noda qase. Me buli kina na vakasama ni kesakesa, tabaki toka na masi qo e vaka toka e dua na itukutuku. Every curves and every lines, every colors, every dot on this piece of tapa, it symbolizes something. Okay? E ya ga keda, ni da wilika qo, e dodonu me da kila. Kevaka e ga tu mai Toga, se ga tu mai Vatulele, se ga tu mai Moce, se ga tu mai Namuka. Okay? E dodonu me da kila na itukutuku e tiko qo. Original, eh? So, even those people who were doing kesakesa back in the days, they have all those informations been captured with them. Okay? So, au vakanuinui vei keda na mataka nikua, but na Kalou tale ga e tiko na nona tapa matiri. Nona tapa matiri, ko sa tukuna tiko vei keitou ko na nona vosa ka koya. Au sa laiva tiko vei kemudou na stencil qo. Eh? Stencil is the what? The word of God. So what you gonna do? You need to make sure that you follow exactly the pattern that God has given us. Ka tiko vei keda tu na iVola Tabu, ka tiko o Paula vei ira na iVola Tabu vou, vei ira na tamata sa veisau tiko mai na lotu vaKarisito, ka kaya vei ira, dou, me tiko tale ga vei kemudou na yalo oqo, the same stencil. Okay, na stencil e tiko vei Karisito, dou vakamurimuri koya. Kau nuitaka na yakavi nikua vei keda ni sa da mai vulica na theory se na principle ni kesakesa, nanuma tiko, e maroroi tu eke na itukutuku me baleta na veisiga. Na itukutuku lekaleka. Me dolava tiko kina na nodatou vuli ena yabaki 2013. Even though we are small numbers, but I'm not deterred or even affected by people who are not turning up. But au marautaka na opportunity for me, the children, to be able to learn. Okay, as much we got so many space and so many time for us to enjoy learning how our ancestors, our forefathers, our great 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 grandfather were able to write down. They were also writing down, but they didn't write down letters like ABC you do today. O ira dau volavola o ira na cava? Na artwork, those shapes, those lines. It reminds them of the informations that they wanna capture to pass on to their children and the children of their children and so on. Okay? Dua na masu. Turaga, keimami vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi nikua. Vakavinavinakataka tiko na tou bula na komiti ni Fijian Language Week. Vakavinavinakataka tiko na vakasama ni kena vakabulabulataki vei keimami na kesakesa. Ni keimami rai lesu ki na nomuni gauna na Kalou, na 2000 vakacaca na yabaki sa oti. Keimami vakavinavinaka vei kemuni. Se bera na volavola ena pepa, se bera na volavola, ko ni sa tekivu tabaka na itukutuku era ceutia na vatu. Na veitukutuku eso me baleta na kena vakadewataki mai na loloma levu ni Kalou kei na nomuni inaki na Kalou me baleti keimami ena siga nikua. Keimami raica na Kalou ena loma ni gauna, ena ivola gauna, keimami raica na Kalou ni ra kaya ena loma ni yabaki 14, 44, 43, 45, kina yacova na yabaki 1455, sa tekivu basika kina na ka e vakatokai na volavola. Era sa tekivu vola na nodra vosa o ira era dau volavola taumada. Keimami vakavinavinaka ena yakavi nikua na Kalou ni ko ni vakananumi keimami tiko na vola i Paula vei ira mai Timoci, ni sa vola koya e dua na ivola makawa sara ena neimami bula me baleta na neimami veisiga vinaka. Kei keimami kakua ni calata na itukutuku ni sa vola oti, ka volavola kina na ligamuni na Kalou ena nodra bula na qase taumada ni lotu. Me baleti keimami, keimami sa bula daumaka edaidai, me rawa ni keimami vakadewataka yani vei ira tale ga na neimami kawa. Ni rogoca na neimami masu, ni vakalougatataka na bogi nikua, vakamarautaki keimami ka vakabulabulataka na yaloi keimami me cadra mai eso na vakasama vovou ni kena maroroi na itukutuku kei na kena vakadewataki yani ki na veisiga ni mataka. Keimami cuva masu ena veivakalougatataki, ni vakalougatataka na Kalou na neimami vuli ena bogi nikua. Ena yacamuni Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. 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 Jisu. Na vale sa solia na nona bula tu na komiti. Na qasenivuli kesakesa. E, tomani. Tiko ga na kena kesakesa, ko na kena musumusu, e, volitaki tu e house, ko e rawarawa na musumusu, ka. Sega ni ko na internet, dou ka dredre. Ko Dua rawarawa tiko na musumusu. Sa ga sa qai vakamuria. Io, mo nanuma tiko na qo dua na cakacaka dredre tale ga qo na musumusu ka. Baleta kevaka o musu ka cala, o na luvata taucoko sara tu ga mai qo. E bale ni se bera na musumusu, mo vakaraica sara vakavinaka na vanua mo kua ni musu ka laivi. Baleta na drone e biu tu ga mai vaqo, iko mo sa qai raica. O sa qai raica na qo, kua ni musu. Qai musu ka koso ga. Ke sega, qai oti na musumusu, sa kauta laivi sa kei taucoko sara tu ga mai design, mai lala levu tu i loma. Na ka. Vaka qo nodratou na ka ni, nodratou na ka ni Maori, oi. Qo tu ni ka tou volia tu ga mai. Tou volia tu ga mai na $2 shop na kena na lotu. Qai mai biuta vata ga, qo vata kei qo. Qo tu nodra design kei Maori sa kei Samoa. O na ka ni Viti. Ka ni Viti o levu beka sa vakayagataka tu ka vaqo. Ka vaqo. Levu beka na ka ni, sa macala ka na ni Viti. Sa vakamurimuria tu ga. Vaka au rawa ni cakava rawa me baleta na kesakesa. Na ka. Kena lai biu ga na isulu. A qai dua tale na nuitaki. Na ka. Na ka. Dua na pepa, pepa, pepa. Okay. Listen, listen very carefully. I'm gonna explain this in both in English and Fijian, eh? Now, what are you looking at? Like, well, this is from a modern term, eh? Modern term. Okay. What you're looking at now? Patterns. No, if you're working on as a printer, what are you looking at now, right now? It calls. Okay, you're looking at a positive image. Okay? Well, we're talking a positive image, eh? Now, the gaps which are white, they are called negatives. Sa na qai vakatau vei ira na dau kesakesa. Which one you wanna pick up? You wanna drag into the front. We're gonna surface it, eh? Whether the positive or the negative, depends on the color. Au via kaya tiko ga na ka nikua. Na noda dau kesakesa, vakatau vei ira na noda, o ira na dau kesakesa, na ka era dau vakabibitaka mera kesata. Okay, koya e loaloa tiko qo, e vakatokai na positive ni kesakesa. Koya e vulavula, vaka e vakalataka na background. Ena kala ni nomu positive, ena qai, na ka, ke vakabibitaka tu na kala ni sulu me vulavula, qai vakaloaloataka na background, na vulavula mai na nomu, koya na nomu positive. E vakatokai na kena duidui, e. Kena ikarua, kena qo na Fijian design ya. Fijian ya, expert. Koya qo, o kila, au sa guilecava, au sa sega ni weka de au lasu. Koya qo e tiko na yacadra o ira na mataqali qo. Na mataqali, dou qo ki veve kidava wale na yacana. Na yaca ni, na pattern kece e biu e tiko na yacana. Qai dau tiko na yacana, qai tiko na kena ibalebale. Na masi sega ni dau kesa wale. Dau kesa na masi, e kesa vata kei na kena inaki. Dau kesa na kena nodra isulu, isulu na gone yalewa mai valelevu. E duatani na pattern biu kina, so era dau biu ga, dau toni vaka se cava, cava na kala ni damudamu tu ga. Dau, io, me tuki. Me vaka na kena vosa, na kena so na term vaya. Era vakaibalebale kece na ka dau biu kina, e. Mai na ka ga dau vakarorogo tu vei na ka era dau tukuna, e. So tale na mataqali draudrau ni dau tava. E baleta wale ga na boda, me cava na boda taki ni vakaviti, na cava na vakaviti. Na yaca ni kesakesa. Me dau tukiwa, me vakarautaki mada ga na loma ni masi ni sa rau kesa. Sa tukuni rawa tiko na itukutuku. Ya ga so na itukutuku lolai au na tamu na ota. Na yacaqu ga o Viliame Temo Ratusena. O turaga ni koro Natavanadi, ena yanuyanu o turaga o Gau. Ena noqu tikina, na tikina o Vunaso. Ena yasana o Lomaiviti. Na noqu kau na wi. Na noqu ika na saqa se na vilu, ena so dau kerei ena so na vanua. Kei na noqu manumanu na toto. Kila na toto na levu beka na yaca vou beka era qai rogoca. Toto qo ni dau di caracara na mati. Vaka da dau tiko voleka i matasawa. So na gauna da dau lako na di caracara ni mati, da dau raica eso na qari lalai, dui rokaroka. Dau di caracara na mati, era dau basika mai, era veiqaseki voli. Dau raica na gone na vakatoboka. Baleta beka ga na kena roka, na kena irairai. Ia, neitou manumanu na yacana tiko, na yacana na toto. Mata macawa tiko ni kena macawa ni vosa vakaviti Aotearoa raraba, e. Ni vakamacala mada baleta na isoqosoqo lotu. Nakinaki e tiko kila ni dua na iyaloyalo talei sara ni veituberi da sarava nanoa. Kila ni na iwewe ni gusu viavica era tiko kina na yakavi nanoa. Na talei kei na totoka ni nodra vosa vakaviti na noda gone. Sa dua na ka na kena rogorogo vinaka. Na cava na inakinaki e tiko? Na vakalevu na wekaqu, kila ni dina taucoko tiko na nomuni vakamacala me baleta na loma ni macawa e lako curumi tiko na vanua vaka-Aotearoa. Na kena vakananumi tiko ga vei ira na noda na kawa iTaukei, keimami sa mai tu ena vanua oqo ena vuku ni cakacaka, veikacivi ni Kalou kina mai bula, ena vuku ni veiqaravi keimami sa toso mai kina, sa ra mai vuli vei keimami. Keimami nanuma ni nakinaki levu a bucini kina na loma ni macawa oqo ni donu tiko na Fiji Day, macawa ni Fiji Day. Na kena sagai me vakabulabulataki na vosa vakaviti se na vosa vakaitaukei. Baleta ni kunei ka laurai vakadinadinataki sara vakalevu na kena yali vakatotolo vei ira na luveda, na kena vosataki, vosataki vakavinaka, kei na kena vosataki donu na vosa vakaitaukei se na vosa vakaviti. Kila ni vuqa na gauna eda raica ni sa da rogoca, sa da vakadinadinataka na kena sa curumi uciwai ka veiwaki tu na noda vosa, ka sega ni vaka na vosa dina vakaviti vakaitaukei eda vakavulici kina. Oqo ena so beka na kena ivakamacala ena so na matanivola e dodonu me curumaki ena vosa dina vakaviti vakaitaukei, era sa sega ni tomika cake na luveda me ra vosataka me vaka na vosa vakaviti dina se vosa vakaitaukei dina. Ka mai nanumi kina me lako curumi na loma ni macawa oqo na kena vakabulabulataki vei ira na luveda, na sega wale ga vei ira na luveda, vei ira tale ga na qase cake. Eda sa mai tu na vanua oqo, vanua vulagi, levu kina na dui kaikai na veimataqali tamata, na kena sagai me vakabulabulataki tiko na vosa vakaviti. Baleta ni laurai ni vuqa na gauna ni sa da curu ga i tuba ena vanua ni noda cakacaka, na vanua eda veiqaravi kina, vanua eda veiqaravi kina, e tu kina o ira na veikawa tamata tale eso eda veicurumaki ka da cakacaka vata, ka sa vakayagataki tiko ga na vosa vakavavalagi me gaunisala ni noda veivosaki, baleta ni rawarawa kina na kena kilai, rawarawa tale ga kina na noda vakadewataka na veika eda via tukuna ena vanua ni cakacaka. Ka sa totolo se yali vakatotolo sara tiko yani na kena vosataki na vosa vakaviti, ko e nanumi kina me lako curumi na loma ni macawa na kena vakabulabulataki tale, na kena dikevi tale, na kena laurai tale na vosataki ni vosa vakaviti, na vosa vakaitaukei, na vosa dina vakaviti. Baleta ni vosa e tukuni keda, e vakamacalataki keda, e vakadutaitaki keda tale ga mai vei ira na veimatakawa tamata eda bula vata ena vanua ni cakacaka, e sa da mai veiqaravi tiko kina. Dua na ivakamacala tale ni kesakesa e sa rogoci tiko eda vei talatala. Na laini, na droini, na kesakesa era tiko ena masi, era tukuna tiko e dua na itukutuku. Dua na ka ni veisei toka kina na gaunisala ga ni kena vakabulabulataki na vosa me vosataki. Dua tale na taba ni nomudou veiqaravi da sarava toka na yakavi ni siga edaidai, ra vuli kesakesa toka na gone. A kena irairai ni da vaka beka ga eda droini. Ia sa lutu tiko e dua na utu ni tukutuku. Ni ka kecekece tiko ya e tukuna tiko e dua na itukutuku. Vaka ni wasea toka na bogi ni sa vakavosataki sa qai yaco. Sa vakamacala. Na vakalevu na wekaqu, au kila ni na bogi nikua sa na mai lako curuma tiko na gone na kena vakabulabulataki na cakacaka oqo na kesakesa. Au kila ni cabe mai na lotu ena noda vanua o Viti, sa qai cabe vata mai na matanivola, na A, B, C, me tekivu me mai tuva me dua na vosa, me tuva vata, me vakayagataki, me vakavulici e dua na vosa, me tukuni me vosa vakaviti. Me kena nodra biu vata na matanivola na A, E, I, O, U, me rawa ni buli kina me dua na vosa. Au kila ni se bera na cabe ni lotu, o ira na noda qase i liu era veivosaki tu ga ena veika era tabaka vakayaloyalo, me vaka na kesakesa. Ena vakadinadinataki oqo ena veivakadidike era cakava na dau ni vakadidike eso ena so na kuro vakaviti makawa, ena so na vanua e vakadinadinataki tu kina ni ra tu kina na volavola ena veiqaravatu eso, ka vakatakilakilataka tu na itukutuku se na itukuni ni veika era lako curuma. Ni se bera mai na matanivola na A, E, I, O, U me biu vata me dua na matanivola, me dua na vosa, era veivosaki ga na noda qase e liu, Ena cakacaka oqo na boroboro. O ira era vakayagataka ga na vatu. Au kila dina kevaka eda na tubu cake na noda veikoro vakaviti, ena noda veiuciwai e dau tu kina so na mataqali vatu. Eda dau tomika cake ka ra dui rokaroka tu na kena roka. Eda dau volavola kina ena dela ni vatu. So ra damudamu, so ra loaloa, so na gauna da qai dau tukitukia vata me ra veiwaki vakavinaka. Eda qai dau boroboro tu kina. Io, ya sara ga na gaunisala ni nodra. Dua tale na gaunisala ra vakayagataka na kena vakayagataki na qilaiso. Na veitukutuku oqo, ni se bera mai na matanivola na kena cabe mai na lotu, me vakavulici na vosa, me dua na vosa, na yatuvosa, me dua na vosa vakaviti. Era vakayacora sara tu ga na nodra veivosaki ena kena volai me vaka na kesakesa. Tukuni tiko nikua ni dua na gaunisala ni kena vakadewataki na itukutuku. E rua tiko na kena ivakavakadewa era dau vakayagataka na noda qase e liu. Ni bera mai na ka, e tiko na nodra vosa ena nodra meke. Ena nodra meke. Era laga na vucu. Ka vakadewataki kina na itukutuku, ka vakadewataki sobu mai. Io, ni mai caka na vakadidike, qai laurai ni ena veikoro vakaviti, na veivanua eso e kune kina na cakacaka oqo, na kesakesa, se na boroboro, se na volavola ena veiqara vatu, ena veivanua eso. Io, ya sara ga na gaunisala ni nodra veivosaki na tukada mai liu kei na Buda. Au kila ni da mai curuma na gauna vou sa da lako curuma edaidai, e sega ni yali rawa tiko, baleta ni vakadrodroi sobu mai vei ira na makubudra, vei ira na luvedra. E drodro sobu mai na itukutuku oya ka tekivu me mai tabaki ena isulu se na masi, me rawa ni vakadewataki kina na itukutuku oya ni bula vinaka tu. Kena ibalebale e sega ni dua na ka e dodonu me da biuta vakarawarawa, baleta ni oya sara ga na keda itukuni, oya na keda italanoa. Ni ke sa me dua na masi me daramaki, e duidui tu na gaunisala era veivosaki kina, e vakaraitaki kina. Ni dua e raica na masi ni kesavi tu se sa caka oti ena kena icakacaka era dau caka vakayacora na kena dau vaka mai Moce, kei na veiyatu Lau eso, kei na veivanua tale eso era dau cakava na cakacaka oqo na kesakesa. E tu na kena italanoa, e sega ni caka vakaveitalia. E tu na italanoa, na itukuni e vakadewataki. Oqo e vakadinadinataki ena noda waqa ni vakalele ena maliwa lala, ni mai raica na kena vakamacalataki. Ka sa dua tu na ivakaraitaki levu. Ni se bera mada ga ni o raica na waqavuka mo wilika, mo wilika kina ni waqavuka ni Viti se na Fiji Airways. Na kesakesa vakai koya sa vakaraitaki koya ni oqo na waqavuka ni Viti. Oya sara ga na kena ivakaraitaki rawarawa. Ni vukaca mai na maliwa lala, na waqa ni vakalele na maliwa lala, me biuti Viti mai me lako tale na veiyasai vuravura. E kauta toka na itukutuku oqo, itukutuku levu ni nona tukuna, oqo Viti, oqo na itukutuku, oqo na vosa. E kauta ena irairai sara ga ni kena kesavi, se vakaraitaka ga na kena mai vakabulabulataki tale tiko na yakavi nikua na wekaqu, na vei ira na luveda, me vinakati me vakaraitaki tale vei ira se vakadeitaki na nodra bula ni qo na tiki tale ga na noda bula na kesakesa. Baleta ni gaunisala tale ga ni noda veitalanoa ka maroroi tu kina na noda itovo, na noda ivakarau, da maroroi kina na noda kawa iTaukei kei na noda tukuni se cavuti me da kai Viti. Na sa vakalevu. Au vakamacalataka tu vei matakali na yakavi nikua ni sega me tauri e dua na ivakamacala vinaka ni kesakesa. Au kila, au tukuna tiko vei matakali ni se bera ni cabe na lotu me ra mai biuta na noda vosa vakaiyatuvosa. Me vulici kina na, o ratou na matanivola lelevu na A, E, I, O, U, me rawa ni bulia me dua na rorogo. Ni sa vosataki oti tu na vosa vakaviti ka sega ni dua tiko na kena iyatuvosa me volai rawa. Se na matanivola me tuvai me rawa ni dua na iyatuvosa me volai vakaivola. Ni bera mai ya, o ira na tukada kei na tubuda, na gaunisala sara ga ni nodra vola na italanoa se nodra veivosaki. Me vaka sa vakamacala tiko na talatala Fotu na tekivu ni nodatou soqoni, sa i koya na veika era boroya. Era na veika ga e tu wavoliti ira, era volavola kina. Qo e vakadinadinataki na veivakadidike eso, na veiqara vatu, na veivanua eso sa vakadinadinataki kina. Kila na kena buli na veikuro vakaviti, e tu kina na veika eso. Era vosataka kina na nodra vosa mai na veika sara ga era boroya, era vola ena ligana. Ni bera ni mai basika mai na matanivola me buli na dua na iyatuvosa, me rawa ni qai vosataki kina na vosa vakaviti me volai vakaivola. Kila na kena nodra veivosaki e volai sara ga ena, ra vakayagataka ga ligana, era vola ena vanua era tu kina me vakadewataki kina. Me vaka na kena, e rua tiko na kena vakavakadewa era cakava. na kena vulici na meke, na italanoa me sega kina volavola, se bera ni biu kina na a, e, i, o, u. Me volai vakayatuvosa, ka lagati ena meke qai vakadewataki sobu. Me yacovi keda mai daidai, na italanoa era tukuna mai, ni bera ni yaco mai na wai ni volavola, me da volavola. Me volai vakayatuvosa. Na vosa ra vosataka oti tiko. E vakadewataki mai ena meke, kei kena ikarua oqo na nodra vagataka na veika e tu e yasana. Sa qai mai tu rawa tiko nikua ni tiko ga na kau na yacana na kese, vagataki ga na kesekese. Qai bera sara mai na, ko sa mai vagataki tu qo na plastic, na cava soti me ra musuka. Vagataki ga na drau ni tini, kena ka bula ga e solia na Kalou vei ira. Era vakayagataka me ra volavola kina, me ra vakadewataki kina na nodra itukutuku. Koya me vakabulabulataki tale tiko vei ira na luveda, vakavinavinakataka. Ni nanumi me vakadewataki tiko vei ira na luveda na veika eda mai rawata tu edaidai. Ena vuku vakalou e soli sara mai, se soli sara mai na gauna ya. Maroroi mai. Eda qai vakasamataka me yacova vakacava na vuku vakatamata. Na veika era rawata na tubuda, se bera mai na peni, na wai ni duidui kala me ra dui rokataka kina na veika era vakataka sara ga. Na drau ni kau kei na veikau kei na ka kece ga e tu e yasana. Ratou vakavinavinakataka. Vei kemudou na tiko rawa na yakavi nikua, kemudou na turaga kei na marama. Vinaka vakalevu na mai tokoni ira tiko na luveda, na kena vakadewataki tiko na veika e baleti keda. Kila e cavuti tiko na siga nanoa. O keda ni tukuni vei keda na yaca na Viti, se tukuni dua na ka iTaukei, e vaka e duri na vutini yagoda. Se dua na ka e tara na uto ni yaloda se na lomada. Baleta ni vanua ya e tu kina na veika e na keda isema bula. Keda itukuni. Veika eda mai rawata edaidai. Eda kana, eda gunu mai na vanua eda sucu kina. Ka ra bula mai kina tukada. Eda dodonu meda vakadewataka sobu tiko vei ira na luveda na dina levu oqo. Me vaka e tukuni tiko, na vanua eda mai tu kina, da nanuma lesu tiko na noda itekitekivu. Noda itekitekivu. Noda itekitekivu, na vanua da tekivu mai kina. Kalou levu o Jiova eda tekivu mai kina. Yacovi ira mai na tukada kei na tubuda, kila da na mai maroroya. Na vanua sa da mai tu kina, da vakavinavinakataka ni da tiko na yakavi nikua. Dua tale gona sara ni vakabulabulataki kemudou na tiko na yakavi nikua, vinaka vakalevu kemudou na marama. Vinaka vakalevu Radini talatala, talatala na kena mai tokoni tiko na bula na luveda. Da vakavinavinakataka ni se koya sara ga oqo na veika e nanuma na Kalou me baleti keda. Me rawa ni maroroi kina na noda kawa, maroroi tale ga kina keda itukutuku. Cau tiko na vakavinavinaka levu, kila ni sa vala tiko na wai katakata. Na dua tale tiko ga na masu me na sobu ni bera, au na qai kerei i tina i Buni ga me mai solia na nodra icocovi na gone. Ka ga ni vakavinavinaka, na gone, na vakavinavinaka ga ni kena nomuni lakova tiko mai, nomuni qacoya tiko mai. Na macawa eda lako tiko mai, baleta na veika e caka tiko mai, e caka tiko baleti kemuni, na kena sega me vakadewataki. E dua na ka dina mo ni maroroya. Me tudei na nomuni bula. Vinaka vakalevu. Sa na kaci vaka na yaca. Konratito. Sala Kolonisau. Naka Sala. O Leba Grace. Aisake Kolonisau. Bewa Kolonisau. Naka Filimoni Kolonisau. Bonis Kolonisau. Bonisa Sito, sorry. Fili Kolonisau. Naka. Ka da vakatakoto na vakavinavinaka vei ira na luveda. Vinaka vakalevu. Vinaka, ni sa sarava toka mai qori na nodra cakacaka ni liga na gone, vaka kei ira na marama. Na vuku ni vuli na yakavi nikua na vuli kesakesa. Vei iratou na gone qo sa qai matai ni gauna me ra sa qai cakava kina na cakacaka ni liga qo na kesakesa. Tou tale ga na marama e so tale beka ga sa qai matai. Ia da vakavinavinaka vakalevu ni Soli tu na kena siga vinaka nikua. Rawa ni ra mai vulici kina eso na cakacaka ratou kilai tani tiko na noda marama mai Viti. Ena yabaki sa oti yani e muri me yacova tiko mai na gauna vinaka nikua. Ni mani tiko mai vakaraitaka tiko na nodra cakacaka liga sa ra cakava toka ga na yakavi vinaka nikua. Sa vakasaka tiko yani. Vinaka vakalevu. Ia sa duri tu na keri, a dua ga na noda masu. Kemuni saka na Kalou, keimami vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi nidai. Mai cava tiko na neimami cakacaka ni liga. Dua na ituvatuva masulaki, eratou bosebose kina na kena komiti, vakarautaki na kena iyaya ni veiqaravi. Keimami tiko ena yakavi nikua na Kalou. Ka dolavi tale na neimami vakasama, me keimami vakananuma lesu. Na nodra sega ni vuli, nodra sega ni yaco ki na dua na koronivuli na neimami qase taumada. Ia ra rawa ni ra maroroya mai na itukutuku ena vakasama kei na ceceu, kei na bulibuli ka. Me maroroi tu kina na ka e baleti keimami nikua, keimami vakananuma tiko na vosa vakaviti. Keimami marautaka na nodratou vakasama na komiti me kau mai na kesakesa. Me rawa ni keimami vakalesui keimami tale ena kena tekivu muri mai na tua leita. Ni kena tawa na neimami vanua lomani ko Viti. Era a vitika voli na banikau me dusia na gaunisala sa muri oti. Ena loma ni vanua liwa a sega ni se bau dua e muria na gaunisala mai Viti. Ia ra vitika voli na kena veibanikau me vakatakila vei ira era qai muri mai ni ra sa liu tiko na neimami qase na ilakolako oqo. Vinaka vakalevu na yakavi nikua ena kesakesa sa qai mai maroroi kina na nodra italanoa, na nodra itukutuku me baleta na nodra tawa vanua kei na veika e kedra, medra ka na nodra ena veidela ni yavu vakaturaga era sa bikaca. Vinaka vakalevu na yakavi nikua na Kalou. Keimami masulaka vei kemuni ni qai vakananumi keimami ni ra bera mai na neimami qase, ko ni a sa liu mai na Kalou. Ko ni a sa liu mai na Kalou ni vavaca na vuravura oqo. Tekivu mai na gauna ni Atama me yacova mai na gauna i Jisu Karisito. Keimami sa lako voli ki na Yalo Tabu ena siga nikua me muri tiko ga na tua leita ni a vakauti keimami kina na Turaga me yacova mai na yakavi edaidai. Ni vakalougatataka na neimami bula. Vukei keimami na Kalou me keimami maroroya na kemuni itukutuku kei na uto i keimami. Me sa itukutuku ni bula kei na veitabagauna sa bera mai, vakauasivi ki na bula sa bera mai na Kalou. Keimami cuva ka masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu, na vakacegu ni Yalomuni na Yalo Tabu. Sa sureta me sa neimami vata ena yakavi nikua. Ni maroroi keimami ni otioti ni neimami tuvatuva sa vo me keimami qarava ena bogi ni mataka, na Vakarauwai vata kei na Siga Tabu. Mo ni vakarokorokotaki tu na Kalou edaidai, ia me kakua sara ga ni macala. Emeni.